for spänn. Jag snidde armen på Sälen och du sa ta mig igen. Och jag sa hej mamma mia, hej mamma mia. Du ser på mig, men tänker fel, fel. Hej mamma mia, hej mamma mia. Du är med mig för spänn. Har hört du tänder på pengar och ville pröva av mellan himmel och jord.めっちゃ結露。みんなで結露する。ボンビアコーン。はい。360円お願いします。はい、そちらの下にし新品に来て。苦手なんですよ。落ちるの。それがあともなんか、やってます。こうか写真を撮るさそういう写真を前テーブルだったんですよね。あれか
ちょうどいいな。そうこの年もいった。この年ぐらいがな。お疲れ様。行ってしまった。すればやっぱりつけ麺が正解ですね。どうなうまい。よし。おっと。